mabukti. Ampun mabukti niki wénten pisagan tiang. Gas niki masakapan. Srét nganten. Wénten buka telun, buka telun nén cerai. Apa mau dikata? Anten itu belum diresapi. Apakah itu anten? Anten berasal dari kata ante. Ante itu tan bina waluya kadi tali, pacang negul. Angga sarira, jiwa pramanané, baik laki-laki sebagai suami maupun cewek-cewek sebagai istri. Dan nika nah, walau ten tiang masih mapisalah kén ané luh. Sebab dugas ngalih nika, ané muani ngaku-ngaku ngelah traktor, ngelah kebo 3 akit, ngelah carik 3 hektar. Mara tawang jumahné sakit gedé sing ngelah balandas. Coba. Lemo lacur ngentut, tiwas nektek. Duh pelih masih ané luh. Sangkala dadi nak luh, tan dados dadi cewek matre. Dan tiang nyak cewek metal tiang. Uning metal, meti lesang awak lacur. Yang nyak sing cara nak-nak di marga-marga to ngedeng kéné, ngedeng kéto. Tiang apa edeng tara ngelah sakit gedé, Mas. Apa edengan, Mon? Jani, yén tiang jani mekengan sing salah unduk pada déné to. Pidan ja ba kadung pelih dadi lemo. Masuk teka kelas 3 SD kan ba tamat. Yang mangkin tenggelah jenazah tiang. Ngelamar gaé das kemo mai, kemo mai. Cara cicing berung ba dadian das. Halo, Dik. Mau ketemu siapa, Dik? Saya mau ketemu Pak Direktur. Ini saya mau lamar kerja kéné ya. Kerja di sini loh, Pak. Mana coba lihat dulu jenazah ijazah. Tamat di mana? Wah, sampian iki SD sing tamat. Bagaimana ngelek-lek gaé bukan? Beh, kemo mai ulah amilah, boh. Endas gitu. Ampun kénten, sing makita tiang tas masuk, tas. Kalau bo kéné bo kelih, tiang makita masuk, sing kelat nyen kéto masih ingat. Bung tiang tas masuk. Awak tiang tas ngelok ngauh-ngauh, tiang majalan utang-utang lampah, utang-utang awak tiang tu. Yan tiban kudang tiban, kadén nika mah ada 2 minggu nika. Nak dija, nak sing ngenah jani nak. Nak mati nyak sing pang kala idup kan kata. Teka di Gilimanuk jak menék kapal bo tiang das. Awak tiang numpang kapal feri diko. Teka di tengah pasih gelombang tsunami teko. Keliap gedabluar bo. Tiang bo lancah. Buk, bak, bak, buk, bak, bak. Jak jani bo amah kakion das bo de rai jani. Tuh bo tiang jak sing taun kén api. Engsap tiang kén iban tiang tas pingsan jena gas tetona. Cetet maronten tiang kampih di sisin pasih tu. Di sisin pasih. Lén dijok kadén tawang tiang kangin kauh nika. Déréng nanaman api ya. Di tiang nektek-nektek iban tiang. Basang bo sing kodak ban seduk ni sebo. Sing idang naon nang. Pules entas tiang. Plek. Bin cara nak ngipi, bin cara nak pules, bin cara nak, ya, nyumpena lah, begitulah. Jak saget sampun makejaran gumi genjong, bluntak tuktak, bluntak tuktak, bluntak. Wah, ini bencana alam yang terbesar begitu, benyet ya, ini perlu ditulis nih dalam media-media massa sih gitu, nyet ya. Cetet mara tiang kedat, mih. Wénten. Nak istri sampun lingsir. Lebar, lebar, lebar. Kadén tiang nak lino sajan dong Ida né rauh Déwa Agung Biang. Iki tu. Bo éné tiang aduh, bo ngejar tiang. Sapasira puniki ngrauhin titiang, titiang nunas iwang, nunas urip, taler jinah kedék. Bo kéto jak mabaos, bo Déwa Agung Bian. Bu, abu sampian dari mana? Mengapa sampian di sini menangis tak ya? Sampian kok jap kijap matanmu gitu aja. Aduh, biar nyanget-nyanget dong. Nyahatin tiada. Walau menyet tiang marok kénten kan baos Ida, bah di Madura déwék kampih nih. Ni mbok jani ketemu dengan dagang sate, dagang rawon, dan dagang lain sebagainya. Duduk tiang, lising satua puniki, duduk tiang kén Ida, olas Dwagung Biang nuduk tiang. Mé Ratu tekaning teka. Dong uling semengan teked kepeteng, uling kepeteng ked semengan, terus tiang teteh gaé. Sing taén teteh nak truna apa kapah-kapah. Awak dadi nak bajang lantas kéné. Pun kénten makita tiang tas magedi uling driki ya. Belut ben dini gén ngalih gaé. Gajih ya koné menik pidan satak jani kera belah. Mara tiang uling joh nu gén kadéna tiang belog. Metek pipis satak sing bisa. Kadéna kén Dwagung tiang belog tu. Gedeg ben basan tiang. Malu lacur. Mara makita gén tiang magedi, dinyek titiang kal magedi, ba utah mising tiang. Saling kal tiang lari, melaksana, pergi kénten méh, mati setengah badan tiang bana tu. Aduh, Ida nak sakti. Wénten rauh Ida nyén, nikang nyén nggih. Tiang nak sai opak kén Ida. Besik tiang matur telu pelih, telu matur 16 pelih. Dija kadén tongos beneh tiang dadi wang jero kéto. Dwagung Bian tu. Aduh, ngelarang Darma Weci. Ida buinan sakti, terkenal dagang guna. Pokokné daya-daya né jelék-jelék tu ya ba ngelah tu. Nika puni panganang tiang dadi lemon das jani tu. Nah, japin ja, japin ja Ida Dwagung Biang aja nampun lingsir tu. Aja nampun lingsir, Ida kari jegég. Dwagung Biang nak mawibawa. Ida wibuhing arta brana. Dwagung Biang aja nampun lingsir. Kari jegég Ida. Ida nak mawibawa. Wibuhing arta brana. Aja nampun lingsir Ida. Ida nak mawibawa. Adi nyangat-nyangatang sakit basangé. Apa ya bin Ida tu? Ida nak mawibawa. Aja nampun lingsir. Mun di subané cang lingsir kéngkén. Amat ko ban jelema. Amat ko ban jelema. Dong. Sing san nyi bisa narka sebeng jelema. Eh, Sarai. Ida nak mawibawa. Ida mawibawa. Nang inget-ingetang iban nyi. Kudang tiban nyi suba dini. Dadi wang jero di tanah Madura purané. Uling nyi mara kampih dini. Nganti suba kebah gula nyi dong ni kéné. Anggon nyi ngwales. Eh, Sarai, apa mirib nyi kuangang biin dini? Gajih nyi boman. Makan suba tanggung cang nyi dini. Kayang umah suba baang nyi. Nggih, yati ja kénten Ratu Dwagung Biang. Umah sampun icén tu di tiang. Wénten nikén tu nyicil tiang nika. Nyicil tu nyicil. Eh, Sarai. Ngelah matakon kén Ida nah. Keneh Ida dini kal dadi apa biin nang? Selainnya itu, jadi pramugari. Oh, Déwa Ratu. Makeneh tiang dadi napi, bu tiang dadi jelema? Bajang. Dong tan jelema notu tiang niki. Rai. Nang inget-ingetang iban Idané. Ida dadi wang jero dini. Ida nyén anggon tetuladang tekén nyama brayané. Da nak né satuané kéto-kéto tuturin. Pang ada gunané. Kéto naké. Nika nak mula ten taén titiang nyatua kénten. Busan apa satuang? Kénten to wau tumbén nika. Wau tumbén, tumbén kéngkén itu. Tumbén ketara. Ah. Tumbén ketara. Luung aturnya. Nika ten kaon pelaksanaan titiang. Nah, ané luung né aturin gelah. Men apa mirib luung itu? Pengabdian tiang ring masyarakat, ring muda-mudi dué tan panggih tu. Yé. Tan taén nang kejaba Palungguh Cokor Ratu. Men unduk apa né? Yé, wénten alit-alit dué mangkin uning masolah. Oh. Uning nabuh. Bener. Uning masantian. Nah. Sira sané mawinan punika? Men. Yé. Makejang cerik-ceriké bisa magamel, bisa ngigel, bisa magamel, masanti. Ngigel, masantian, magending, napi ja? Udah, gini ngurung ke Sarai. Ragan-ragan aja muruk, kan, yang lut ben ngrunguang nak muntul liun aja, oh. Dan titiang, ragan-ragan. Titiang kan sareng terjun, kan. Oh, dong Ida milu ditu. Ring napi wastana alit-alit to. Aturin titiang gegendingan. Sekar-sekar nika napi tu? Oh. Sekar Are wénten. Sekar Are. Sekar Alit. Men. Sekar Madya. Sekar Agung. Sekar Jepun. Ah. Sekar Pucuk. Wéh. Nah, sekar Sanat, apa sekar Cepaka kéto. Ya, nakéh sekar pang pernah bon ngadep di kerenang kéto. Nika dadi apa? Ka dadi dagang bunga. Yan ring alit-alit tu Sekar Are punika. Nah, yén modél Sekar Are itu kéngkén, Sarai? Ndih, ndih api tulukin sangga debong. Sedih-sedih ati nepukin mémék moglong. Nika Sekar Are. Oh, né Sekar Are adan. Yan ring Sekar Alit mangkin. Nah. Sané sampun SD, SD niki. Bener. Tan wénten SD Press nika. Oh. Punika, punika. Impres gitu nah. Nggih, patuh aja daging press masih ya. Pupuh, pupuh punika. Oh, yén Sekar Alit pupuh, pupuh to. Pupuh sinom wénten. Nah. Pupuh dangdang, dangdang beset, dangdang kuat, dangdang napi ya wénten di peken mangkin. Nah, né orin Ida alit-alit to cerik-ceriké pupuh apa né suba orin Ida to? Pupuh ginada to orin titiang. Oh, pupuh ginada né. Ah, inggih. Ah, pupuh ginada punika. Men? Uning to. Ané sampun lumrah-lumrah. Nah. Dong adén awak bisa. Oh. Yén mula tuara bisa. Ujang kéto angi gending nak gending beluung-luung. Diolas alit-alit, nik-nik ajak makejang. Do nyengadén ragané ba uning, ba wikan, ba bisa suba nawang. Yén sing kena ben, yang takonin, yang nak nawang, sing masih. Wong ya belajar melaib kasuat kasih. Kadén cang nawang. Nika yan ring TK sampun dalah. Nah. Ring TK ten murid. Nggih. Men, nak ngudiang orin itu. Sampun menulis, membaca, menghitung kan sampun margi ring kejar paket A malih puniki. Itu makejang tawang itu dia. Lomba puisi. Baca puisi lomba seni sastra mungguh nika. Tumbén gelah ningeh to Désa Rai. Wénten puisi niki puisi plesetan kénten. Kéngkén madan puisi plesetan to, ah. Dan saya nang maca koran, Palungguh Cokor Ratu. Kejaba kapak-kapak, banyak encet jalané gitu. Encet jalan ngelah kan itu. Puisi punika puisi plesetan. Men modélné to. Béh, ngajang. Yan ten tu uning mangkin pun tinggal, pirang? Hah. Pirang? Nah. Aku si baju merah. Rumahku di tengah sawah. Makananku jukut mekuah. Ah. Ané sada lalah-lalah. Umurku sudah cukup wayah, maka itu ku ingin menikah. Idamanku pria yang gagah, yan sing maan lah kanggoné pawah. Bibirku merah merekah, tapi sayang kulitku kakah dungkah. Désa Rai. Doh, manipuan. Nah, alit-alit té cerik-cerik anak jani suba onyang dueg-dueg diolas do ni kéto-kéto édéngang. To mangkin ten sara ledang, kangge ya anggena, durusang nenten ya utang punika nenten. Becik-becik mangkin nerima kenten, sampun jak ngulah nerima kenten. Da cang ajak nutur kangin kauh ken. Inggih sapunapi mangkin kayun Palungguh Cokor Ratu? Tangkil ngibanye. Matur kengken nak benehne. Titiang to sampun manah titiang matur ling tunian to. Tu glindang-glindang kaya kenten. Glindang-glindang. Ijak milu nyi mesti majujuk. Terus? Ye, orin cang nyi matur apa nyi durus to? Napi titiang? Ye, matur nak nyi nae. Kengken patutne swadarmaning nyi dadi wang jero dini. Ikong puniki nak titiang beneh-beneh. Sampun dengkik-dengkik titiang. Titiang jantung lemah kene. Ni aget jani peteng. Inggih Ratu, Dwagung Biang Palungguh Cokor Ratu. Makadi semeng pamedale sakadi mangkin menawi wenten baos sane gumanti pinih dahat pacang katiba ring titiang. Inggih, keto. Durus Sang Ratu. Dingeh gelah sarai. Ane jani mata ganira ring Madura. Sampunang. Sampunang mau kesiap kena. Keneh nyi kengken sujatin ni ya. Yen bos sing seger keneh nyi kal tangkil mai, do ja nyi nangkil mai. Dan mana titiang alon-alon, adumun. Siap, siap, bah. Mangda becik titiang ngiring pamargan Palungguh Cokor Ratu, mangda gede bayun titiang yen ten kesiabang punika. Ciat! Wenten lincir-lincir penonton duwe sampun wenten. Hei! Ciat! Wih, nak udiang tu, nak udiang. Pang ten nirdon Palungguh Cokor Ratu mabaos. Keto tuni nyi ngorang keto sing makesiab gelah. Inggih, durus. Kang Ardo Naro Suari. Sayuwakti madaging Ratu. Ritamengane kadi mangkin Palungguh Cokor Ratu irikin nyeneng Ardo Nareswari kabaos pinaka tedung jagat ring Madura, Ratu. Saroro. Tiosang ring punika, baos mangkin sampun kocap Palungguh Cokor Ratu wenten putra kekalih, istri-istri, tur sampun duur. Anggon pangantungan manah nyupat nira wekas mati. Gumanti doyanak sareng kalih Dewi Agung Istri Ratu. Anggen Palungguh Cokor Ratu satmaka pangantungan ulun arsa. Palungguh Cokor Ratu benjang pungkur sampun wali ring tanah wayah. Seda anggané Ratu, Ida Yanak ngaturang panyupatan. Né ada nglamar. Duh. Sané mangkin sampun prasida wénten rauh. Tuh, surat penglamaran. Séwala patra, bener, pacang nglamar Ida Yanak. Nanging nira déréng nari. Duh, sakémaon Palungguh Cokor Ratu déréng polih mabaosan ring Ida Yanak. Nénén gelah matari tekén ané anggon gelah sanget bingung keneh gelah dé sarai. Inggih, inggih, inggih. Ida suba nawang. Kayunan sapunapi? Dini di Madura Pura gelah ngempuang pianak ada dua. Tut, jani ada anak nglamar, ané nglamar ukud né dé sarai. Wénten asiki. Bener. Tur maning sing lantasan mungguh di sawala patrané, di surat sing mungguh. Nénten madaging paneges. Bener né nyén koné bakal lamar. Ané duuran napi sané alitan. Yén bang ané duuran I Cening Ayu Diah Siti Asiah nak nu malajah. Déréng rauh saking irika pasraman Wilwatikta. Bener. Yén bang I Cening Ayu, au yén ia nyak lantas. Ida suba ja nawang I Cening Ayu. Inggih, yén kénten ya biotané sapunapi mangkin antuk. Ten nika pikayunin pang banget. Kéngkénang carané jani, Désa? Yan pinih kangkat atur titiang Ratu, mangkin pinih becik Ida i anak sané alitan mangkin Ratu, iring titiang mabaosan taler Palungguh Cokor Ratu. Cening jani. Inggih. Kula ingetang nyén Désa Rai. Sapunapi? Miluning nyén nyi nongsok cening ayu. Bangyang titiang. Durung puput. Ibu! Ibu, ibu, ibu. Apa to, Désa Rai? Ibu, ibu, ubi keladi biu. Aduh. Onyang dagang orin pang teka mai puri, yo. Dagang napi? Dagang ubi, dagang biu, dagang keladi. Yé, dong. Ibu, ibu. Oh. Nyén to, Désa Rai? Yé. Tan keni antuk. Sing kena, Bang. Wadah. Puniki Ida Dwagung Istri not. Ah, eh. Not, not, nyi ngomong. Mangkin, mangkin santai, dumun santai, santai. Punika wau titiang not kénten matur. Sampunang kadéna iwang, sampunang kadéna pelih nika. Keneh nyi kéngkén to? Nggih, manah titiang matur campuran punika. Basa asing kidik, basa Bali alus kidik. Ai. Duaning jagat dué, jagat pariwisata puniki, turis bergentayangan, bernapi wastane nika? Lalu lalang deh kénten. Turis nika. Men kéngkén to artiné to? Membiasakan dirilah sedikit-sedikit berbahasa Inggris. Oh. Not nika kan tidak artinya. Oh. Tidak, pada kénten. Puniki Ida Dwagung Istri tan. Oh, nak kénten. Dang, gini Désa Rai to. Jelema sing kuangang daya. Tuh. Ning Ayu. Tiang, tiang niki, Bu. Oka ané paling ngejegég. Oka paling makesiab, Ibu Ning. Leng kejut, Bu, Bu. Beneh. To bes kéto I Déwa jeg nyang kejutang jeg ibu, ibu. Kadén ibu. Tiang magelurung sing kena bang ngangeteng munyi. Oh, ngangeteng ngaéngkén kéto. Api, lablab. Ning. Iya. Matangi Déwa, Ning, né suba madan tengai. Sing juari tiang, Bu. Yé. Sampunang. Tiang, Bu. Nak ngudiang I Déwa misi lek kéto né memang. Sampunang sungut. Yé. Sampunang sungut. Tiang lek. Oh. Oh, lek malu. Lek malu. Kéto kan. Ndé lai, ndé lai. Apa? Ah. Nyai, nyai, abolon masaut apa? Tiang tu. Mangkin nak iban nyi puniki sampun tajeg Ida Sang Hyang Surya, medalna Palungguh Cokor Ratu. Puniki duaning mémén Palungguh. Ajan jelema lengeh. Ah, ibu mémé adi. Ibun Palungguh Cokor Ratu. Nu kadén nyi jaman kuno kéto. Nah. Kuno sapunapi? Yé, ada nak ngawang mémé jani sing ada. Napi mangkin anggén? Mami. Ah. Mami, mami, ji 50 sik to. Nang nyi patuh nyi mami to ajak makan anak-anak. Nyi wak sing ten pergaulan luas apa adan cara jani. Maklum kan, Bu, sarai lekad tanding. Kanggiang. Galih semedal jagi déwa. Inggih, yan kénten jantos-jantos dumun tiang, Ibu. Tiang mangkin kal medal, Bu. Rai. Nyén ida nyén ngiring pianak gelah dini, Sarai. Bang Hyang titiang Ratu, sampunang malih sumania ring padéwékan titiang. Bang Hyang titiang pacang muputang Ida Yana. Kéngkén. Dempet dingeh cang nyi to kekéngkén to ragu to. Dah. Bang Hyang titiang pacang ngiring pamargan Ida. Ai, mipitné kén munyi. Sajan busan muputang atur nyi to. Lah, lurus. Ibu nyanto. Kéné-kéné bo kéweh ja dadi nak bajang dadi wang jero das dini ya. Nyonyo apa nyerot kan kéné. Tapi ha, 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 ha. Di kénten-kénten Ida Dwagung Istri. Tiang ibu, tiang ampun ibu, ibu doh. Nyén orang ibu doh? Dingeh lah dah. Musim kudiang sing dingeh cang makuping. Nemu kadung macem-macem tuman-tuman, kadung, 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 kadung tuman aja. Terus sampun ya mangkin galah medal dong medal nak kéto nah. Ampun tiang panggang dini dong. Kéto nah Ida dadi wang jero. Yan suba Gusti Ayat medal patut Ida nangkil. Inggih, tiang. Nyanyi ira nyanyi ka medal deh, Rai. Ida bes yaga. Tiang sampun sayaga, nyanggra ri sapamijilan Palungguh Cokor I Ratu, Dura Sang Ratu. Yén kéto ngoyong, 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 nyalu ditunduh Sang Rai. Inggih, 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 Ratu Dwagung Istrai. Agem nyi Istrai, orang nyi nyoca seprai, orang nyi cang. Banyak saya, guys, tuh. Jani ira, jani ka medal, tekang nah jantung nyi malu. Bang sing nyi makesiab tepung Dwagung Istri né paling jegég nyi. Ingetang tekep song jet aja nah. Suang boy ngalengal petau kan. Wah.